Eh, Apa? Beli mie gelas sama mie Terus, sama botol ya, sama rokoknya mah betul. Ada nggak? Apaan? Rokok Smith. Oh, Woi, wih, ini belanja. masuk nih. Iya. Jajan yang banyak. Oke. Terus apaan lagi? Eh, kopi, ya. Ya, terus mie. Ya, mie. Berapa? Banyak amat ini, ada duitnya apa? Eh, Hah? Apalagi? Udah lah, udah aja. Udah, Eh. Berapa? 70.000, rokok 28.000. Eh, bayar sama abang. Ya, oke. Oke. Sip. Buk, udah belanja. Udah. Biar rezeki lancar ya. Makasih, Bang. Lah, gue didoain biar rezekinya lancar. Eh, udah nih ah. Ya, Ada Sampoerna Mild satu. Sampoerna Mild satu. Iya, sama ini nih. Ya, Ji. Jadi 50.000. Iya, 50 doang. Nah, tadi temennya 70.000. Jadi 120. Siapa? Si Bang Jebuk. Si Jebuk. Iya, tadi katanya bayaran ntar sama si Abang gitu. Saya yang bayar katanya. Iya. Eh, buset. 70 sama 50 jadi 120. 120.000. Dia bilang saya yang bayar. Iya, katanya abang yang mau bayarin. Lah, si Jebuk. Terus ada duitnya itu. Ah, udah cuma gocap deh ini saya buat saya doang padahal. Terus ngutang lagi gitu. Lah, masa saya yang ngutang? Ya, lagi saya yang ngutang nih. Ya udah biarin. Ya catat dah. Apa? Iya. Lah, si Jebuk. Si Bang Jebuk belum nih 70.000. Saya yang tanggung jawab jadinya. Iya. Lah, dia yang belanja, saya yang bayar. Ah, jadi gue yang punya utang ini mah. Wah, madi kipe si Jebuk. Masa gue yang tanggung jawab, dia yang belanja? Wah, kagak bener bocah. Alhamdulillah. Rezekinya Bang Jabra baik banget. Semoga lah, semoga biaya lancar rezekinya. Eh, baik. Aduh, si Jebuk punya utang akunya 3 hari. Sekarang udah sebulan belum balik-balik juga. Di WA kagak bales, di telepon kagak nyaut. Gimana urusannya sini dah? Ah, gak terima gue masih bayarin belanjaan si Jebuk. Wah, si Yudi itu. Weh, sob. Weh, ngapain lu sendirian sini? Ini si Jebuk Ngapa si Jebuk? ngutang sama gue. Janjinya 3 hari, sekarang udah sebulan belum balik. Lu kebetulan banget gue lagi gedek banget sama dia. Apa emang? Lah, gue belanja di warung Terani. Ah, Gue udah bayar. Tau-tau gue suruh bayar belanjaan dia. Emang brengsek ya si Jebuk. Dia ngutang sama gua, janjinya mau bayar 3 hari. Ini udah sebulan belum bayar juga. Udah gue WA, gua telepon, kagak nyaut juga. Ya lu lagian, ngapain lu telepon dulu ya? Lu kan tahu sendiri. Dia HP-nya budeg, orangnya juga budeg. Ya percuma, kudu disamperin dulu dia mah. Iya juga ya. Lagian lu juga aneh sih, ganteng doang lu sama dia masih diakalin bae lu. Ya namanya bocah licik dia mah. Ya tapi kan lu tahu sendiri dia mah susah kalau urusan sama dia. Udah di mana dia biasa nongkrong? Di atas, dah yuk samperin. Yaudah yuk. Tapi kalau dia bayar komisi ya. Nah, Ma- gitu udah. Gua mah resep yang lendir-lendir. Mana brah? Nggak tahu lu bocah main di atas. Iya ya, Mana kagak kelihatan ketemu-temu ya. bocah. Biasa juga ada di sini dia. Gua mau ngeliat dia di sini mulu adanya daerah sini. Nah, lu udah sampai sini. Sini-sini nih pada buset dah. Lu lihat di bacaan. Dilarang main di sini. Medit kali yang punya tanah. Gua mah tinggal di mana sih orang itu? Medit Ah. amat. Lalu saya mah mau noh. Oh iya itu. Kita tanya dia kali ya? Ya boleh. Kita tanya dia yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Maya Mama. Ayo, Bah. Lagi ngapain? Lagi nongkrong bae di sini nih. Terus Yudi tuh mau nanya. Ngapa, Dik? Eh, si Jebuk punya urusan sama kita dia. Oh, Kemana? Jebuk pergi ke mall. Tuh, brah, ke mall katanya. Nah, coba itu. Punya duit dia berarti. Iya. Ngapain dia ke mall? Katanya mah mau beli HP. HP apaan? HP iPhone katanya. Jangan bohong ente, ente kan banyak ngibulnya. Ya elah bener. Gua ngelihat dari mata kepala gua sendiri. Oh iya. Bener sob dia. Lu samperin bae dah ke rumahnya kalau lu kagak percaya sama gua mah. Ya gimana, brah? Ya udah mau nggak mau ke rumahnya dah yuk. Yaudah, yuk. Samperin. Makasih infonya ya Mama ya. Oke, Mama. oke, siap. Ya, Assalamualaikum. Iya. Padahal mah gua nggak pernah ketemu si Jebuk. Emang enak lu. Gua kerjain, gares lu. Aduh. Gimana? Nggak pernah rokok. Nggak pernah duit. Nggak ada kerjaan. Pusing gue pernah duit. Temennya gue minta kerja. Udah penuh. Aduh, pusing, pusing. Ini dia jalan rumahnya si Jebuk. Emang ini rumahnya ini? Emang lu kagak pernah ke rumahnya? Dia Belum minjem duit pernah. kemana lu ketemunya. Jalan doang gue main sama dia, Mas. Tuh dia orangnya tuh. Oh iya nih dia. Dia nih. Eh, Jebuk! Wait, aduh. Eh, ente inget gak punya utang sama aneh? Oh iya. Besok aja, besok ya. Ente ngaku 3 hari, ini udah sebulan nih, gimana ini udah sebulan? Gue susah dicari kerja, nggak punya duit. Eh, ente juga tadi ngapain di warung Porani? Jadi kita yang bayar itu. Nah, iya tak tahu yang bayar ya, besok, Abang Jabra. Ngomong kagak apa kagak lu, cuma ngedoain gua doang, tau-taunya gua suruh bayar. Atau suruh lu, ambil aja, atau yang bayarin. Maksudnya pakai duit lu, itu gimana tuh utang orang juga lu? Lu di mana-mana punya utang ternyata ya? Gua pernah rokok, boy. Gua pernah duit. Gua ada Enak aja nggak kerjaan. punya duit. Ayah mama ngomong lu habis belanja tadi di mall. Astagfirullahaladzim. Beli iPhone. Demi Allah, fitnah gua. Demi Allah. Lu yang fitnah apa dia yang fitnah nih jadinya? Dia fitnah. Ya mama. Eh, mama. Jadi lu nggak kemana-mana? Ah, mama. Di sini. Duit gua gimana? Nah, gua tahu. Ya, maksudnya bayar utang lah. Nanti aja besok. Gua bawa duit. Terus gua gimana? Nanti tunggu bayarin lah. Tunggu balikin sama bayar warung dulu. Bener lu ya? Iya, gua baik gua apa-apain. Ya sob, itikat baik dia. Yang penting mah kabarin. Iya, Gitu. gampang gua kabarin tuh gua dapet proyek gua balikin. Nah, Terus gimana nih si ayah mama? Iya, Si ayah ada. mama gimana? Eh udah, cari ya. Kita cari aja nih. Iya. Lu gak terima? Nah, terima gua, siapa yang dia ngomong? Gas. Ya, Ya, dia juga tukangnya. Bohong, Bohong, udah, sama lu, bohong. Ya. Tuh lu apain kayak? Iya. Lah, oh dia no orangnya no. Lah, Iya tuh. Ah, dia lari lu. Tunggu. Masa Allah, no bocah. Romana mukanya pada kesel-kesel banget Romana ngeliat gua duangan ini. Ah, gua kabur ah. Jangan lari lu, pentil jambu. Adonan terigu sudah jadi. Kita bikin kue hari ini. Ah, uhuy. Jalannya minggir. Eh, kurang ngajar kau. Hampir saja tumpah. Ah. Lah, bujang, bujang. Nah, ini Pak. Kueku, kue, hancur sudah semuanya. Ah, ah.